te whakahasiki arunga o eku o wisa he o whatuku talaan. Tulong mo si kakala imoa umatau o oe o tutonga malo awhenai o toonga inumia pekai kai kenonga tofasi kakala imoa ki te whakalau o toonga matala pe moe asi e kuofa te alaha te a i kai manonga.